Хьай бусалба вежарий, вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисашкахь а, шен дахарехь а вайна хьагайтина, бусалба стага Ӏуьйранна ша самаваьлчхьана а, дӀавижжалца и бусалба стага лело дезарг, цуьнан лелийча пайдехь хиндерг а, олуш долчу хӀумангахь а, лелош долчу хӀумангахь а. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьагайтина хилла болуш болу некъ, ша дерриге беркат цуьнгахь ду. Тахана вай олу, цхьацца цамгарш хуьлу вайгахь олу, цхьацца вон ойланаш кхоллало вайга, даимана вон ойланаш хуьлу, кийрахь холамаш хуьлу, тӀаккха хьу ю, кхидерг ду, суна хӀумаш лелийний те, суна бӀаьрг хиллий те, бӀаьрг хуьлу, хӀумаш леладо, массо а ма хила хуьлу, хӀунда хуьлу? Делан элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, азкарашна хьакъ ма ду вай тӀаьхьадевлла доцу дела, Делан элчанан азкараш лелош доцу дела. И хӀума тӀе ма Ӏоттаделлинехь, тӀаккха цхьацца доӀанаш Ӏамо дуьйлало вай, цхьацца азкараш лело дуьйлало вай, юха гӀоле ма хиллинехь, юханехь ша дерриге Ӏаддуьту вай. Иза нийса дац. Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сихьр хилар билгалдаьккхина шуна вайна. ХӀумаш лелош хилар, цунах лелийча хийла стаг лешна, хийла стаг талха а телхина, хийла стаг акха а волуш шуна. Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бӀаьрг хилар дийцина шуна. Делан элчано боху шен хьадисангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бӀаьрг хилар шегахь цхьа а шеко йоцуш бакъбоху бу шуна иза. БӀаьрг хуьлуш бу шуна, оцу бӀаьргах АллахӀ Деле шаьш Ӏалашдар доьхуш, доӀанаш делашний, бӀаьрг хиларо хийла эмкал яй чу яхийтина шуна, хийла стаг каш чу вахийтина шуна аьлла. Кхечу хьадисангахь вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан кхелалла хьалха долу са хӀума далахьара, бӀаьрг хилар хьалха дер ма дара цунах аьлла. Амма оцу белхашех ларвалар, паргӀат-маьрша вахар, ирсе вахар, иза цунна хӀун дан деза те аьлча, даиманна а Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, некъаца ваха веза-кх, буьйсанна а, денахь а элчано хьехна хилла долуш долу азкараш лелош, элчано лелийна хилла долуш долу доӀанаш лелош. Масалан, вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏуьйранна сама ма ваьллинехь, дукхах болуш болу кегийчу наха уггар хьалха хьаоьцург хӀун ю? Телефон хьаэцна, соьга хӀун еана те? Амма нийса некъ муьлхарг бу, вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо аьлла сама ма ваьллинехь, хӀара доӀа хьехна-кх вайн элчано: «إذا استيقظ أحدكم», шух цхьаъ Ӏуьйранна самаваьлча, цо олийла: «الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكره». Хастам бу-кх АллахӀана, хастам бу-кх, со магош волуш Ӏуьйранна ваьккхина волчу Далла бу-кх хастам. Со магош волуш Ӏуьйранна а ваьккхина, сан са юханехь соьга юха а дерзийна, со дийна Ӏуьйранна ваьккхина волчу Далла бу-кх хастам, хӀинца ша хьехаво шена бакъо елла волчу, пурба делла волчу АллахӀана хастам бу олий, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и олуш хилла, шен уммате вайга вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ала аьлла-кх. Цундела маъсур долуш долу, Делан элчанна хьан хезна долуш долу, бух болуш хила долуш долу азкараш леладар, доӀанаш леладар, иза эцу стага шена АллахӀ Дала делла долуш долу эцу хӀора денах уггар чӀогӀа пайда оьцун берг и ду-кх. Оцунна царна и азкараш цо леладар бахьанца гӀийбатах Ӏалашдолуш ву иза, бӀаьрг Ӏалашбийр бу цо, хьанам долуш долчух ларлур ву иза, хӀунда даиманна АллахӀ Дела хьехош ма ву иза. Араволучеран доӀа до цо, чувогӀучеран доӀа до цо, охьахуучеран доӀа до цо, хӀума кхоллучеран доӀа до цо, хӀума йиъ ваьлча доӀа до цо, даиманна АллахӀ Дела хьехош ву иза, тӀаккха Дела хьехош волчух шайтӀа а гена долу, эцу Дела хьехош волчун ийман чӀагӀло, цуьнан ойла цӀанло. Кхечу хьадисангахь вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من توضأ فأحسن الوضوء», милла валахь боху хьаьжа. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз эца ма-деззара дуьззина, шен суннаташ, шен гӀиллакхаш лардеш, и ламаз цо эцча, «خرجت خطاياه من جسده», цуьнан дегӀах тӀера ша дерриге а къинош дӀадовлуш ду боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Аса бусалба стаг цул тӀаьхьа ламаз эцчул тӀаьхьа тӀаккха цо элира-кх: «أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله», аьлла доӀа дира-кх цо. И доӀа динчу хенахь, вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и доӀа лелош хилларг мила валахь, кхана догӀучу къематдийнахь ялсаманин бархӀ неӀ хьайоьллур ма ю цунна, эцу ялсаманин бархӀ неӀарх шена луучу неӀарехула ялсамане чу гӀур ма ву иза боху. Мел дукха бу вайна тахана и доӀа ца хаьаш, мел деза ду иза. Ма декъала хилла ву-кх, ша боданашка хьала а гӀеттина, АллахӀ Деле гечдар доьхуш, АллахӀ Далла хьаставелларг ма декъала хилла ву-кх. Тахана дуьнен чохь олу вай, цхьацца шен гӀуллакх тӀехь дахийта доӀа де алахьара, тӀаккха уьш шена цхьа гӀоле хилийта доӀа де алахьара. АллахӀе эхь дегӀа, АллахӀ Дела ву хьоьга хӀора буьйсанна кхойкхуш, هل من سائل فأعطيه, мила ву шега доьхуш? ХӀинца шега доьхуш мила ву хӀокху боданашкахь, шен наб, шен дегӀан лаам Ӏадда а битина, хьала а гӀеттина, шена хьалха хьаста а велла, хӀинца шега доьхуш мила ву, ша лур ма дара цунна бохуш, сийлахь волу АллахӀ Дела ву-кх вай кхойкхуш. هل من مستغفر فأغفر له, мила ву шега хӀинца хӀокху боданашкахь гӀеттина гечдар доьхуш, гечдийр ма ду ша цунна бохуш, АллахӀ Дела кхойкхуш ву-кх, хьалагӀатта дегӀа АллахӀ Деле, де АллахӀ Далла Ӏибадат. Кхечу хьадисангахь вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша шен хӀусамехь а волуш, хаза шен цӀано а йина, хаза шен ламаз а эцна, цул тӀаьхьа АллахӀ Делан хӀусамашка, маьждиге дӀаваха иза, Делан фард кхочушдийр ма ду ша, жамаӀатехь фард ламаз дийр ма ду ша аьлла, и араваьлча, كانت خطواته إحداهما تحط خطيئة والأخرى ترفع درجة. И гӀаш хьавогӀучу хенахь, цо цхьа ког баьккхинчу хенахь, АллахӀ Дала цхьана даржехь ялсамане хьалавоккхуш, юха шолгӀа ког баьккхинчу хенахь, АллахӀ Дала цхьа къа дӀадоккхуш, иштта иза маьждиге схьавогӀур ма ву иза. Кхечу хьадисангахь, шуна хьаваллал бен яц моьтту, яьлла аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Юха дӀавоьдуш шен цӀа кхаччалц, иштта даржехь хьалаволуш, иштта къинош охьаюгур ма ду цунна аьлла. Цул тӀаьхьа маьждиг чу вели, хьо маьждиг чу волучу хенахь, эцу маьждиг лерам беш, дина тӀех сий деш, хьо АллахӀ Делан хӀусаме вогӀуш вуй хууш, оцу ойланца чу вели хьо, ахь эли чу волучу хенахь: «اللهم افتح لي أبواب رحمتك», я АллахӀ, хьайн къинхетаман неӀарш хьаеллахьара ахь суна аьлла. Оцу ниятца хьо маьждиг чу вели, цул тӀаьхьа Ӏуьйра ламазан хьалхара ши ракаӀат суннат ламаз де ахь, муха хьахийна ду и ши ракаӀат? Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху дуьненал а, хӀокху дуьнен чохь мел долчу хӀуманал а деза ду Ӏуьйра ламазан хьалхара дина ши ракаӀат суннат ламаз аьлла. ТӀаккха и оццул и суннат деза хилча, и Ӏуьйра ламазе ваха а вахана, и Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь дича цуьнан дозалла муха хир ду аьлла хета вайна. Цхьа а шеко йоцуш, вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта хаза эца ма-деза ламаз эцна, цӀенна хаза шен цӀано йина, шен ваха а вахана, шен ламаз дина хила, Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь дина хила волуш волниг, فهو في ذمة الله, иза АллахӀ Делан Ӏуьналлехь ву иза. Юха Ӏуьйра ламаз тӀе кхаччалц АллахӀ Дала Ӏалашвеш ву-кх массо а вочу балхах, хьо Ӏуьйра ламаз жамаӀате вахча. Массо а вочу балхах, жинийн баланах, шайтӀанийн баланах, хьоха бӀаьргах, бозбуунчаллех, массо а хӀуманех АллахӀ Дала Ӏалашвеш ву хьо Ӏуьйра ламазе жамаӀате веанчу хенахь. Цул тӀаьхьа фард ламаз де ахь, ламаз динчул тӀаьхьа тесбихь даьккхи ахь, 33-зза «Субханаллах», 33-зза «Алхьамдулиллах», 33-зза «Аллаху акбар» аьлла, «Ла илаха иллаллах, вахьдаху ла шарика лах, лахул мулк ва лахул хьамд, ва хува Ӏала кулли шайъин къадир» аьлла, ахь и тесбихь даьккхичи, цхьаберш тесбихь ца доккхуш, дӀабоьлхуш хуьлу, цхьа дукхахболчара тесбихь лела а ца до, амма мел деза ду иза. Вайн Элчано боху, и тесбихь лелош верг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан мел дукха къинош далахь, хӀордан чопанал къинош далахь, АллахӀ Дала цуьнан къинош гечдийр ма ду аьлла. Цул тӀаьхьа Аятал-Курси дешар, Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏуьйренгахь, суьйренгахь, и Аятал-Курси доьшуш хила волуш волниг АллахӀ Дала даимана Ӏалашвеш хир ма ву и стаг аьлла. Цул тӀаьхьа ламазан, ша ламаз дина ваьлча, оцу маьждигехь ша ваха хи Ӏаьрча чохь мах хьабаллалц а Ӏийна. Цул тӀаьхьа ши ракаӀат суннат ламаз дичи, вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан хӀун ял хир ю дуьйцуш? «كأجر حجة وعمرة تامة، تامة، تامة». Дуьззина хьо ваха а вахана, ахь хьаьжж а, Ӏумрат дуьззина дича муха ял хир ю хьуна, хьаьжцӀа вахча? Цигахь цхьа ламаз дича, 100 000 ламаз дина санна ду хьуна. Цигахь ахь аьлла хила долуш долу массо а хӀума деза ду хьуна. Цигахь дина хила долуш долу доӀанаш деза ду хьуна. Цигахь массо а къинош Дала цӀанвина цӀа ваийтуш ву хьо. Оцу кеппара хьаьжж, Ӏумрат дихкина санна ял хир ю хьуна, я Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь а дина, мах хьабаллалц Ӏийна, духьа ламаз дина хьо дӀаваханчул тӀаьхьа. Ва Делан вара, бусалба вежарий! АллахӀ Далла вай жимма къахьегначул тӀаьхьа, вай жимма АллахӀ Далла тӀедирзинчул тӀаьхьа, АллахӀ Дала вайна динехь, вайна ницкъ беш цхьа а хӀума тӀедиллина ма дац. Вай гатде цхьа а хӀума тӀедиллина ма дац. «يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر». АллахӀ Дала Ша хьан ма боху, Ша шуна цхьана а хӀуманна тӀехь шуна гатто хир йолуш, шуна ницкъ хир болуш цхьа а хӀума дезаш ма вац Ша. Шуна атта дерг дезаш ма ву Ша. Шуна дай дерг дезаш ма ву Ша. АллахӀ Дела къинхетаме ву шуна вайца. Вай дай-нанойнел а къинхетаме ву АллахӀ Дела вай, цундела вайн ницкъ ца кхочург цхьа а хӀумма а Дала а, Делан Элчано а вайна билгалдаьккхина дац, бакъдолуша, нагахь санна тахана вай могуш долчуьра, вай йо дуьнен чохь долчуьра къахьегахьа, Далла хьалха юьхькӀай хир ду вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала дай хьесап динчарах дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръано а, суннато а ма-бохху даьхначарах дойла вай. Ийман чохь долуш кхалхар дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Фирдовс оланах дойла вай.